Olo, Tulang. Di hamu helanami nang borunami. Nunga gabe sada hamu, ndang dua be. Alani i do di silas ni rohanta, las roha ni hita natorop na ro mangadopi ulaon pamasumasu. Emma tutu. Naeng dison, naeng pasahatonnami ma songon ulos hela tu helanami nang borunami, asa songon ganjang ni ulos hela on ma ganjang ni umurmuna. Emma tutu. Jala godang rampuna, songon on ma nang pinomparmuna nang angka pansamotan. Emma tutu. Dilehon Tuhanta di hamu na dua. Pasahatonnami ma ulos hela on tu hamu na dua. Las ma rohamuna, las roha nang partondionmuna. Ditumpaki Tuhan Debata ma keluargamuna na dua, mulai sadari on sahat tu ujungna. Emma tutu. Pasahat hami ma ulos hela on. Jadi, buat boru kami, ya, Inang, sama hela kami. Udah cukup terhibur orang di sini dengan lagu kalian berdua. Jadi, Amang Laban, di sini Inang Simatua yang minta sama kamu. Ingkon pas ma songon endemuna na dua i nangkaning. Olo tutu. Marsihaholongan ma hamu torus damang da. Iya, Inang. Jadi sai anggiat ma dipasupasu Tuhan aha angka na sinangkapan ni rohamuna. Emma. Alana molo ibereng hami memang perjalananmuna memang cukup unik. Alai on ma dibaen Tuhan dalan tu hamuna na dua. Nga dipadomu Tuhan i hamuna, ingot ma hata ni pandita nangkaningan. Sai anggiat ma tutu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan aha pe sangkap ni rohamuna na dua. Jadi di sini kita nggak perlu lagi menangis. Ada tangis memang tangis bahagia. Iya. Kalau alai molo simatuamuna on, mulai saminggu na lalu nga lalap, setiap hari dihitung. Tangis. Setiap saminggu, idok bah, saminggu nai nama borungkon antaronku. Iya, iya. Laho karejo. Baru muse na bah lima ari nai nama. Jadi setiap hari hitung-hitung, akhirnya on ma terakhir. Jala ndang na gabe mampangkurangi holong nami tu hamu ate boru ate. Iya. Memang ya haruslah, harus ada perpisahan antara orang tua dengan anaknya untuk kebaikan. Amin. Jadi, mama sama bapak percaya ke depannya kau jadi contoh buat adik-adikmu. Ini ada adikmu mau mengucapkan sedikit kayak kata-kata inilah, nah. Iya. Kata mutiara. Oke, untuk Kak Rini lah. Selamat menempuh hidup baru lah, Kak Rini. Perjuangan Kak Rini yang selama ini Kak Rini lakukan untuk kami berlima. Jangan tangis. Jadi hal luar biasanya bagi kami punya kakak terbaik, kakak luar biasa yang selalu mentingin adik-adiknya, bukan dirinya sendiri. Untuk Bang Labang, jagalah kakak kami tercinta ini. Iya, iya. Seringnya kami bawa masalah sama dia, tapi cuman dia lah yang paling sabar di antara tiga kakak kami semuanya. Itu. Iya. Jadi saotik nai dohononku. Olo. Dipatolhas omakna do nangkin. Olo, Tulang. Memang anggo boru nami on, si Laban pe asa iboto mambuat rohana. Olo, Tulang. Mulai sikola on, dohot do au tu kelas. Oh. Masuk marsiajar dohot guruna. Ala ndang olo hutinggalhon. Olo, Tulang. Masuk ma belajar ma hami sampe saminggu, dung i mulak ma, di luar laku ya boru ya, ningku, ijendilei ma au. Olo, Tulang. Bereng-bereng ma, huajari ma ibana. Dung i, dung tolu minggu muse, ijoloan ma au ate, i lobung ni gurumi, ningku. Oh. I ma anggo taringot tu si Rini. Olo, Tulang. Jadi, molo udana on ma na ro tu sikola hian, ya on do. Ditaruhon do, ala ndang olo masuk. Mulak muse tu jabu, laho ma muse manaruhon. Jadi, songon i ma sahat tu parkarejoan, sahat sonari saminggu naung salpu. Oh. Au dope antar jemput anggo boru nami on, si Rini nami on. Memang luar biasa do nian. I do sai didok halak on, i do boru hasianmu, i do kan. Jadi, i ma di ho hela. Songon i ma molo boi dibaen ho tu boru nami. Iya. Songon i nang boru nami, nangkin na nidokkon ni tona i, marpanganju do toruson, ndang olo muruk, ndang boha pe ibaen angka adik-adik na on, ndang olo muruk. Jadi i ma ingotonmu di ho hela Silaban, ulos on naeng pasahaton nami ma. Jalo hamu ma tulang muse. Amang pande nami. Baen hamu ma na hombar tusi na laho pasahaton ulos hela. Baen damang ma. Tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Tubuan anak ho inang, tubuan boru. Marsiadopan, marsianjuan ma hamu, marsada roha. Burju, burju ho borungku marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru Sihaloho.